ntawd tuaj khaus, tseem muaj qhov mob zoo li qhov na. Li ces kuj cov ntawd ces yeej caiv noj, noj zoo lawm los yeej caiv noj rau uas tej yam nws tsis tshua haum no ces caiv rau xwb mas. Qhov ces kuv yeej caiv, tej khoom qhov ces kuv yeej caiv, kuv yeej tsis noj li lawm. Kuv haus noj koj cov tshuaj thiab, kuv noj koj cov tshuaj yuav hov thiab kuv mloog zoo yeej zoo lawm ntau. Yeej yog tshuaj ces yog ntxim, noj ntxim ces yeej zoo li os, yeej zoo tuaj li lawm. Tab sis uas li hais tias cov tshuaj ces yuav kom uas nws zoo sai sai li siab xav no ces yeej tsis zoo, tab sis yog zoo tuaj li ko ces yeej pab kawg nkaus li lawm. Nws yeej noj ntxim thiab yeej zoo kawg li, tshuav tib qho tias seb ho puas zoo tu qab kiag xwb. Yog tias tseem tias ob zoo tsis tu qab kiag los no ces kuj ho yuav noj kom zoo tu qab xwb, hos tias kuj nyob tau, xws li yus kuj nyob yam caiv noj rau no ces yeej zoo tu qab lawm los kuj zoo, yog ib qho zoo xwb. Yeej zoo tu qab lawm, nws yeej nqeg tag, nws yeej zoo ua raws pliav tas lawm, zoo nqeg tas lawm. Tsuas yog tseem pheej liab nyuag qho me me quav lawm xwb os. Yog noj tej ces yus yeej ntshai ntshai ces tsuas yog koj noj yam es no khoom tsis zoo ntawd ces noj kiag rau ces nws yeej muaj qhov es haus tuaj. Kuv lub no mas li no na, thaum uas nws kuv noj es txais tau koj cov tshuaj no.